آماده و مصمم برای چالش پیش رو. سربازهای لیتوانی که اینجا برای آموزش و تمرین حاضر شدند. مأموریت امروز جلوگیری از عبور دشمن. قبلا به ما گفتن که قرار هست که یک سری آدم که دارن نقش دشمن رو بازی میکنن از این جاده رد بشن. این سربازا البته خبر ندارن ولی وظیفه‌شون اینه که وقتی اونو وارد شدن جلوشون رو بگیرن و اجازه عبور بهشون ندن. برای طبیعی نگه داشتن شرایط از ما هم خواستن که خودمون رو مخفی نگه داریم و بی صدا بمونیم. بعد از 1 ساعت انتظار بالاخره صدای ماشین. با وجود اینکه میدونی واقعیت نداره ولی قشنگ احساس واقعی بودن به آدم دست میده. طبیعی دارن نقششون بازی میکنن. در یک چشم به هم زدن دیگه اثری از ماشین نیست و سربازها بلافاصله راهی مأموریت بعدی شدند. اردوگاه‌های آموزشی مثل این بخشی از برنامه معمول آمادگی ارتش لیتوانی هستند. سربازها اغلب اهل همین دور و برن و این جنگل‌ها رو مثل کف دستشون میشناسن. Iš viso dabar pratybose yra virš 1000 karių. Kai būna mūšis, kada šalia arti ugnis, daug triukšmo, kariai turi jau mokėti automatiškai atlikti veiksmus. Jie turi galvoti, kaip geriau tą padaryti, bet neturi galvoti, ką daryti. Tai kuo daugiau treniruočių, tuo daugiau automatizmo ir jie tada greitai gali. Mūsų kariai iš tikrųjų treniruojasi visus metus, pagal visais metų laikais, koks oras bebūtų. Ar lyja, ar sninga, ar audra, mes turim būti pasiruošę viskam. Ir ant sniego gintis, ir gražioj gamtoj gintis, ir bet kokiu metu turim būti pasiruošę. Mes visada esame to kaimyno, mes visada turime šį kaimyną ir mes turime istorijos labai liūdną istoriją, kiek mes netekome savo protėvių, kiek mes netekome savo senelių, kiek buvo nužudyta, kiek buvo ištremta, bet mes esame stipri tauta ir mes atkovojame savo nepriklausomybę ir turbūt mes negalime net galvoti apie jokį nepriklausomybės praradimą. لیتوانی کشور کوچیکیه با 2.5 میلیون نفر جمعیت. ارتش این کشور فقط 20,000 سرباز داره که در مقابل ارتش روسیه ناچیزه. If you compare just Lithuania with Russia and Belarus, of course, you will be in a disadvantageous situation. So that's why we are so much emphasizing the allied presence and NATO as an alliance collective. لیتوانی عضو ناتوه، اما به لحاظ جغرافیایی در شرایط آسیب پذیر و بسیار حساسی قرار داره. این کشور از شرق با بلاروس همسایه است. مهمترین متحد روسیه در منطقه. در غرب لیتوانی کالینینگراد قرار گرفته. منطقه‌ای که بخشی از روسیه به حساب میاد بدون اینکه در خاک اصلی اون کشور قرار گرفته باشه. فاصله کالینینگراد با لیتوانی فقط عرض این رودخونه است و روسیه نهایت تلاشش رو میکنه که به مردم این طرف مرز خودی نشون بده.
فاصله این منطقه از لیتوانی با کالینینگراد یعنی قلمرو روسیه فقط همین رودخونه است که پشت سر من داریم می‌بینین. الان اون طرف می‌تونیم پرچم روسیه رو ببینیم، یه ذره این طرف‌تر هم ساختمونی رو می‌بینیم که علامت زد یعنی همین علامتی که رو تانک‌های روسیه در اوکراین می‌بینیم روش طراحی شده. اینطوری که رسانه‌های روسیه میگن از این منطقه فقط 3 دقیقه و نیم طول می‌کشه که موشک‌های هسته‌ای روسیه به اروپا برسن، یعنی به شهرهای مثل لندن و پاریس اگر روسیه بخواد تصمیم بگیره که از موشک‌های هسته‌ایش استفاده کنه. در تنش‌های اخیر هر دو طرف سعی کردن از کالینینگراد به عنوان یک مهره شطرنج استفاده کنند. روسیه تهدید کرده بخشی از تسلیحات هسته‌ایش رو به این منطقه منتقل می‌کنه. اما مقامات لیتوانی میگن این تهدید روس‌ها وضعیت رو عوض نمی‌کنه. What we know definitely, and they have nuclear weapons there. They have deployed rocket systems which can deliver nuclear weapons. We know that from time to time they have exercisings, raising alert levels, and so on. So this is not new, and all those threats linked to use of nuclear weapons. I think this is also not new. But we should not forget that NATO and the West, US also has nuclear weapons. So nuclear deterrence works, and we should not forget that. در همین حال لیتوانی برای اعمال تحریم‌های اروپا دسترسی زمینی روسیه به خاک کالینینگراد رو محدود کرده. سطح تنش بالاست و مردم لیتوانی نگرانن. We often say that 2008 was a wake-up call. 2014 was a doorbell, and now is a fire alarm. And after the last invasion, people in Europe start to understand that, and we start to lose any illusions when it comes to Russia. And I think that is important. So across Europe, there is this feeling of insecurity and more realistic view of Russia. و در این شرایط دلگرمی این کشور کوچیک به پشتیبانی ناتوه. I would say that we have no alternatives to NATO and of course collective defense and Article 5. If you are not member of NATO in this region, you are facing alone the aggressive Russia, and that is a direct threat to you. بعد از حمله روسیه به اوکراین، ناتو 1700 سرباز آلمانی به لیتوانی فرستاد. بیشتر از 3000 نیروی دیگه هم در آلمان به حالت آماده باش در اومدن. با این وجود شرایط برای خیلی از مردم اینجا عمیقاً نگران کننده است. تا جایی که خودشون برای مقابله با روسیه دست به کار شدن. Get uniforms, helmets, whatnot. This is. So this was on a Russian soldier. Yeah. He's dead. Yeah. Of course. یوناس یک فیلم سازه که از سال 2014 به ارتش اوکراین کمک میکنه و گاهی وسایل باقی مونده سربازهای روسی رو با خودش برمیگردونه. And Russian sleeping bag, Russian uniforms, Russian different kinds of. We have more of this kind of shoes. Why do you bring them back? Because some of it actually I'm giving it to the Lithuanian army for testing, and some of it we give to sponsors. Some of it we hand it over. Basically, it's kind of thank you to people. Yeah. If they are in Ukraine as aggressors, occupiers, you have to kill them. Very simple. It will come another time where we'll have to deal with them to rebuild Russia, help them or not, but not now. Go home or you will die. Very simple. Of course, NATO helps. NATO is a guarantee, but in real politics, realpolitik, you never know. I can imagine many scenarios. I mean, take the agreement in 1994 when Russia and also other, Western countries agreed if Ukraine returns its nuclear weapons, all of them will protect Ukraine. Yes, how well that played out. I mean, we've seen these commitments, we've seen these things over in history.
So I mean, NATO is a political agreement. Political agreements change over time. در 8 سال گذشته یوناس بارها به مناطق درگیری در شرق اوکراین سفر کرده. بر اساس تجربهش میگه توافق ناتو حتی با وجود بند 5 یا همون بند دفاع جمعی به مفهوم امنیت قطعی نیست. چه در اوکراین و چه در لیتوانی. Well, I guess the key thing is though Article 5, which doesn't apply to Ukraine. So I would say Article 5 has never been tested for real, in the sense that actually a country is being attacked physically by another country, say Russia, and if and when that happens, I want to see what happens then. عضویت در ناتو از یک طرف امنیت لیتوانی رو بالا برده و از طرف دیگه موقعیت ناتو رو در منطقه قوی تر کرده. اما همچنان یک نگرانی اساسی وجود داره. اگه روسیه تصمیم به حمله بگیره، ناتو چقدر حاضره برای این کشور کوچیک هزینه کنه؟